Semalam aku mimpi, mimpi buruk sekali. Ku takut berakibat buruk pula baginya. Bagaimana, masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Padâ ta' bârâs bân sapidato. Nèka bâdâ faidana, Ka'. Nèka biayana rajâ nèka. Mala mangkèn pangajiânna cèpon du kalè, lagghu' polè ènggi. Nèka. Nèka sè lagghu'. Nèka sè mangkèn. Sè lao'an. Kamma ghântheng. Kèng sè lao'an nèka bâghellâ' èkabhârraghi matè, Ka'. Ènggi. Adhu, sampèyan. Bâghellâ' nèka jhâ' rèng nelpon ka ghulâ. Kè Kholil Yasin ènggi. Bu sampèyan cèpon matè, ko. Saarè ghellâ' nèka, lho. Aslina sè sèdhâ nèka bâri' Kèyaè Haji Alwi Kholil Yasin Kèpang Bhângkalan. Cuman sè beredar è Pamekasan Kholil Yasin sè matè. Bâghellâ' nèka kabbhi. Sampèyan èkabhârraghi matè. Odi' sampèyan èjâwâb, "Odi' nèka malemma." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Al-ayah, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama. Secara khusus ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Rahbini sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Haji Suhrat, jhughân sanget bhâdhân kaulâ ta'ati. Ajunan sè molja Kyai Haji Sirajuddin. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Yasin, ajunan Kyai Abdul Mannan, ajunan Kyai Abdul Qadir, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kyai Mustafa. Bhândhâ sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karena sebagian bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ ghuru sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, secara istimewa pemangku Dhisa Pangtongghâl hadir di tengah-tengah kita, Bapak Haji Husin, beserta seluruh jajaran parabut-parabut dhisaèpon, sahibud da'wah wa sahibul manzil, keluarga besar dari Kiai Syafi'i. Sè ka'dimma kasempatan mangkèn abâdâ'aghi haul yang ketiga dari almarhumah Hasbiyah, sekaligus haul keluarga besar dari Bapak Lihan sareng Ibu Jamani. Bân sadhâjâ almarhumin, almarhumat, tor jhughân bângaseppo kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ kalabân alèngghi adzikir kasempatan malem mangkèn, samoghâ'â padâ kèngèng kèrèman ghânjhârân, padâ èsapora sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Ngèrèng amojhi bân asokkor dâ' ka Allah, è malem samangkèn kaulâ bân ajunan bi' Allah èparèngè sehat. Sementara mangkèn ka'dinto è man-ka'dimman molaè ampon nganam songkan. Samoghâ sareng Allah songkanna ta' èpaabit. Bân samoghâ ta' èpasara padâ bi' bulân Syawal. Ghi' bulân Syawal kassa' polana bânnè karo sakè' campor malaèkat. Samangkèn mandhâr karowa songkan, makè ghulâ lè tello arè ta' ongghâ sakalè, Ka'. Maksotta, stamina nèka lè ta' ongghâ sakalè menurun, menurun. Coba dâ' iyâ, Bang, tongghâl, ya. Èngghi jhâ' ngakan sehat nèka, kesehatan nèka ta' meningkat maksotta. Mangkana ghulâ mangkèn nèka saya nèpatè'è ghi' pas ta' langkong. Ghulâ, mangkana ghulâ ajhâkèdhân nèka lakar kondisi terro ojhângnga. Mangkana malem mangkèn iyâ pola ghi' ongghâ tello kalè pola copo ojhâng dhâggi' èngghi. Maksoddhâ ongghâ panggung, Ka', èngghi. Bân ngèrèng ngatorraghi shalawat bân salam dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto bhâkal dhâddhi panolong kaulâ ajunan ketika kaulâ ajunan bâdâ è sèttong alam sè anyama akhèrat. Mangkana budiyân, kaulâ bân ajunan orèng sè rajâ dhusa maso' naraka sè ghus-bhâghus ka sowarghâ. Kanjeng Nabi nèka nyarè khusus orèng-orèng sè rajâ dhusa onto' kaulâ sampèyan. Kanjeng Nabi adhâbu, "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati." Tang partolongan ajâ khusus onto' tang ommat sè rajâ dhusa. Dhâddhi, mon bâgiyân para kèyaè kassa' ta' mèlo syafaat, èngghi. Bânggi sè syafaat, napa jhâ' syafaat nèka nolongè orèng sè rajâ dhusa ma'lè maso' mon kèyaè la maso' sowarghâ sè ètolongna napa èngghi? La ghulâ bi' sampèyan sè rajâ dhusa nèka, "La taqnatu min rahmatillah," jhâ' putus asa, karna ghulâ bân sampèyan makè rajâ dhusa, Kanjeng Nabi ngambâ' kalabân syafa'atta, sè penting ghellem asambhung dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Insyaallah mon Madhurâ sambhung kabbhi, Ka', sambhung kabbhi. Karna Madhurâ nèka salama sataon kan du kalè, Ka', nyebbhut asmana Kanjeng Nabi, acarèta tentang Kanjeng Nabi, ta' èngghi? Bulân Molod, mangkèn bulân Rejjeb. Kanjeng Nabi sè èbâca man-ka'dimman. Bulân Molod nèka amolodhân kabbhi, Ka', èngghi. Meskipun carana cem-macem, manabi daerah Nyowates nèka amolodhân èpamarè saarè. Tangghâl 12, perroma amolodhân, tapè saarè èpamarè. Kaonjhângan nganam sobbhu, ngallè, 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 sampè' Isya. Enjâ' mencret mon ajâ. Tapè amolod. Mon è Jhâbâ laèn polè, èpamarè samalem 12-an nyombhâng ka mosolla kassa', Ka'. Tapè makè nyombhâng ta' nyombhâng lan-ellan mon è Jhâbâ nèka, pola mangkat ana' ngèbâ samangka molè kodhu ngèbâ lanas dhâggi' èngghi. Mon pas sampè' mangkat ngèbâ samangka molè kosong, ghâthok cèthak ta' entos èko. Mangkana mon è Jhâbâ nèka na'-kana' sarakalan nèka sambi manjheng sambi ngèpè' nyèyor, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Makè manjheng poko' ollè berkat. Kalau yang biasa seperti roma ghulâ nèka, 3 bulân molodhân nèka, Sappar Molod Rasol. Karena onjhângan nèka kalompo' 150. Dhâddhi mon saarè lèma' orèng, ghi' 3 bulân èpamarè. Mon ta' 5 bulân ta' marè, Sappar Molod Rasol. Insyaallah makè kanto padâ, ta' èngghi, Ka'? Perroma-perroma èngghi. Mangkana okoran bulân Molod nèka pola ta' lempo jhâ' ajhâmo, Ka', èngghi. Lakar laghi potongan kèpa' èngghi. Mon saarè adhâ'âr lèma kalè ghi' kèbâ berkat bisa ta' lempo ajhâmowan apa, Ka', marèna èngghi. Ètambâi mangkèn nèka sabulân bhenteng kaulâ bân sampèyan Isra wal Mi'raj è man-ka'dimman. Ècarètaè Kanjeng Nabi è man-ka'dimman maos shalawat. Tadâ' laèn sè èarep dhâri shalawat kaulâ ajunan. Kèng asambhung, karna maso' sowarghâ nèka sè palèng ghâmpang lèbât Kanjeng Nabi nèka. Mandhâr kaulâ bân sampèyan mèlowa. Amin. Amin, Allahumma. Mon la lèbât Kanjeng Nabi nèka ghâmpang kaulâ bân sampèyan. Rajâ dhusa ta' rajâ dhusa ta' èbahas. Mon tapè syafaat nèka maso'. Arapa? Karna bâdâ orèng sè semma' dâ' ka Allah. Nèka ghu'-lagghu' bhâkal dhâddhi lan-jhâlânna ghâmpang. Bânnè karo è dhunnya makè akhèrat padâ. È dhunnya kan padâ, Ka'. Urusanna mon terro ghâmpangnga è dhunnya kan tello'. Do'a, usaha, rèng dâlem. Èngghi, Ka', èngghi. Mon andi' tello' rè marè, Ka', èngghi. Mon karo do'a, usaha, pèssè bânnya', mon ta' andi' rèng dâlem, pèssèna tadâ', ollèna ta' ollè, Ka', èngghi. Padâ makè ka sowarghâ, Ka'. Budiyân nèka mon andi' rèng dâlem kaulâ bân sampèyan, abu ghâmpang maso' sowarghâ. Pasèra? Baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana, 3 bulân mangkèn nèka torè ghuna'aghi. Nabi Muhammad ka'dinto adhâbu, "Ala inna Rajaba syahrullah." Kènga'è orèng pangtongghâl, dusun Matet. Oh, Matet. Dusun Perrèng. Hah? Sapa ngoca' perrèng ghi' buru, ro? Apa gendhing bâlât jhâ' kal-akal, ko'? Mon merrèng sabbhâr è bâdâ iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Jhâ' sanèka lakar. Bhâsa Madhurâ nèka lakar ènyaman nèka sè malarat, Ka'. Mangkana rèng Jhâbâ nèka mon ajhâr bhâsa Madhurâ, bhâsa nèka polana dâ'-padâ. Enga' nèka, patèt bân patet nèka napa bhidhâna? Perrèng bân perrèng rè padâ remma sè èbâca. Kan èngghi. Ghulâ lambâ' awal-awal apidato kan kalambhiyân celleng ngetto'. Akhèrra bi' orèng paèjhulugi Kèyaè Celleng. Kèng ghulâ ambu sè kalambhiyân celleng arapa? Kapan ètolès dhâddhi Kèyaè Cèlèng? Mangkana Madhurâ nèka orèng mon ajhâr ca' Madhurâ nèka rèpot. Bhâsana polana bhâsa Madhurâ nèka dâ'-padâ rip-miribbhâ kabbhi. Ghulâ andi' kanca, rèng Jhâbâ, ngajhâr è Madhurâ. Saya bingung, Ustaz. Di Madura itu bahasanya, ada orang malam Jumat ngantar nasi ke rumah. Saya tanya, "Nasi apa ini, Bu?" "Nèka nasè' rebbhâ, Pak." "Oh, rebbhâ. Berarti kalau malam Jumat ada orang ngantar nasi, itu namanya rebbhâ." Keesokannya saya ketemu dengan orang bawa arit, saya tanya, "Mau ke mana, Bu?" "Nyarè rebbhâ, Pak, Bu." Bâri' nasè', nasè' rebbhâ. Sè tèngè bâ' arè' nyarè rebbhâ. Bânnè rebbhâ, sè malem nèka rebbhâ, sè sèyang nyamana rebbhâ. Tapè kan Madhurâ bi' rebbhâ, rebbhâ nèka rèng Jhâbâ nèka rèpot. Bârâ', berrâ', bârâ', bârâ, bâri', bâri', berri', buri'. Sè abhidhâ'âghina nèka lho, polana dâ'-padâ, tapè ma'nana laèn. Pon, bhender nèka ghi? Matet. Perrèng. Pon, jhâ' obâ kèya lho. Apa ghellâ' sè èkoca' èlang la. Èteppanè matet rè. Orèng matet, orèng perrèng. Sampèyan ka'dinto harus tahu bahwa di tiga bulan ini adalah bulan yang sama-sama istimewa menurut Allah. "Ala inna Rajab syahrullah." Rajab itu bulannya Allah. Maka kalau bulannya Allah, kata ulama, maka yang munasabah untuk Rajab, Rajab itu adalah syahrul istighfar. Rejjeb nèka bulân kaulâ bân ajunan nyo'on sapora dâ' Ghustè. Pasèra orèng sè nyo'on sapora dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka orèng ka'dinto orèng sè palèng ontong. Kenapa kok demikian? Orèng sè saè, orèng sè bhâghus nèka bânnè sè lo' toman dhusa, Ka'. Tadâ' orèng sè lo' dhusa nèka. Adâ' orèng sè lo' sala nèka tadâ'. Anapa sabâb? Manossa nèka èghâbây dâri dâ'-adâ'na saos nèka ampon èghâbây dâri parkara najis. Manossa nèka è lem tabu' adhâ'âr dârâ, Ka'. Mangkana mon èro jhâ' dhusa ta' bisa. Mangkana mon bâdâ orèng nyarèyan salana orèng, ta' kèra bâdâ bhendherra, Ka'. Ongghuwân jhâ' rèngan ta' èsarè bhendherra bhâi, ta' èsarè salana bhâi, ka'dinto sala kabbhi, pas èsarè salana. Ta' kèra bâdâ bhendherra. Mon bâdâ orèng ampo nyarèyan salana orèng, orèng sè èsarè salana nèka bhendherra ta' kèra bâdâ. Pagghun sala kabbhi. Arapa? Polana manossa nèka lakar kennengnganna, cuman sè èkaontong bi' kaulâ ajunan, tinggal makè kaulâ bân sampèyan kennengnganna kalèro, tinggal kaulâ bân sampèyan makè kennengnganna sala. Sè pentèng kaulâ bân sampèyan ghellem anyo'on sapora dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhusa kaulâ ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal èsapora. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mala Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Ketika Sayyidina Ali dipertanyakan dengan tiga perkara, "Ma khairul a'mal, wa ma khairus syuhur, wa ma khairul ayyam?" Ibnu Abbas ajâwâb, "Amal sè palèng bhâghus nèka bhâjâng lèma bâkto." Ibnu Abbas ajâwâb bahwa arè sè palèng bhâghus nèka Jum'at. Ibnu Abbas ajâwâb bahwa bulân sè palèng beccè' nèka bulân Ramadan. Sayyidina Ali dengan tiga pertanyaan yang sama, jâwâbhânna laèn. "Ma khairul a'mal?" Pekerjaan apa yang paling baik? Kalau Ibnu Abbas menjawab, "Kalakowan sè palèng bhâghus nèka bhâjâng lèma bâkto," Sayyidina Ali laèn jâwâbhânna. Napa Sayyidina Ali mon bânnè bhâjâng laèn? "Ma taqabbalallahu minkum." Kalakowan sè palèng bhâghus nèka bânnè abahas bhâjângnga, abahas ibâdâ sè ètarèma. Makè bhâjâng mon lo' ètarèma, bâdâ rèng abhâjâng ta' ètarèma? Bânnya'. Sarat rukunna tadâ'. Abhâjâng kèng aghâjâ'. Kan bâdâ videona abhâjâng, pas sojud sokona soltè'aghi ka sèttongnga. Kapan manjheng patang ngondhu, patang ngondhu. Nèka bhâtal bhâjâng. Mè' bisa, karna at-tala'ub fil ibadah, amaèn. Mungkin sampèyan ghulina bânnè kalakowan rajâ, kèng mon amaèn è dhâlem bhâjâng bhâtal, Ka'. Abhâjâng nèka atolè ta' bhâtal. Tèngghu bi' sampèyan, bâdâ'â bhâtal abhâjâng nèka atolè? Tadâ'. Adâ', dhâddhi abhâjâng nèka atolè ta' bhâtal sampèyan. Sè penting bâdâ hajhât. Abhâjâng, Allahu Akbar. Sandal macem bâdâ sè ngèbâ. Oh, kakè dhâggi', Cong. Atolè mon kèng bâdâ hajhât, ollè. Kèng mon tadâ' hajhât sampèyan atolè, bhâtal. Oh, dhâddhi atolè jâ' lo' bhâtal? Iyâ, koca'na. Allahu Akbar. Atolè, atolè. Nèka bhâtal. Mè' bhâtal. At-tala'ub, in-maènan. Dhâddhi sè mabhâtal bânnè bhâjângnga, in-maènanna nèka lho. Dhâddhi mon atolèna dhibi' ta' bhâtal, Ka'. Sampèyan abhâjâng nèka atolè, sè penting bâdâ hajhât ollè. Paham? Sè penting dâdâ ta' nyèmpang, Ka'. Karna è dhâlem bab masalah ngadhep kiblat nèka bâdâ duwâ' è dhâlem fikih sè èbahas. È dhâlem bab masalah bhâjâng, sè kodhu ngadhep kiblat, èkoca' nyama ngadhep kiblat nèka bânnè mowa, tapè dâdâ. Dhâddhi makè mowa nèka atolè, kor dâdâ pagghun è adâ', nèka bhâjângnga sah sampèyan. Kèng makè la cèthak ngadhep adâ', kèng mon dâdâ mongkor, nèka bhâtal. Dhâddhi mustaqbilal kiblah è dhâlem bhâjâng nèka sodrun, dâdâ, ngghi. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', è dhâlem bab masalah akemmè, haram orèng akemmè adhep bârâ'. Sè haram adhep bârâ' nèka bânnè orèngnga, tapè èkranna rowa. Jhâ' ghellâ' kakè ta' tao, Buk. Nè'-binè' soro molè kadâ', Ka', malè ta' anu. La, ka dhâlem ghâllu, Buk, la. Dhâggi' la kalowar. Apa nyamana, Ka'? È dhâlem bab masalah asholat, ketika bâdâ pembahasan mustaqbilal kiblah, nèka dâdâ sè adhep bârâ'. È dhâlem bab masalah akemmè, haram adhep kiblat. Adhep kiblat sè haram nèka bânnè orèngnga, Ka'. Napana? Koncong ghendhina rowa. Artèna, mon bâdâ orèng akemmè, orèngnga adhep bârâ', cèthagghâ adhep bârâ', dârina adhep bârâ', kèng èkranna èpèngodhep dâjâ. Dâ' remma, iyâ, jâ' dâ' iyâ dinna' jâ. Pabahas dâ' remma ghulâ, Ka'. Dâ' remma contona, èngghi pokong. Sapora, sapora. Nèka hokom, Ka', ghi. Dhâddhi makè orèng adhep bârâ', kèng mon sellengnga padhep dâjâ, makè orèng adhep dâjâ, Ka', kèng mon èkranna padhep bârâ'. Nèka sapora, Bu'. Nèka sè bisa ècontowaghi coma lakè', mon binè' ta' onèng sè nyontowaghina ghulâ. Dhâddhi nèka sè ènyamaè mustaqbilal kiblah. Mangkana bi' ulama ka'dinto èperinci, Ka', hokom fikih nèka kan cem-macem bâgiânna, ta' èngghi, Ka'? Dan kaulâ ghellâ' abahas dâlem permasalahan bhâtalla wudu. Bhâtalla wudu ka'dinto, tèdung nèka ta' bhâtal wudu. Sè mabhâtal wudu nèka bânnè tèdung, tapè madhinnatu khurujur rih. Polana mon tèdung biyasana akento orèng nèka. Nèka sè mabhâtal. Mangkana orèng andi' wudu nèka mon ju'-toju', pas ngèddhâ ju'-toju', nèka ta' bhâtal wudu. Arapa? Polana mon toju' ta' mungkin akento. Sè penting, ca'èpon kètab fikih, orèngnga ta' terlalu lempo, ta' terlalu koros. Èngghi bâdâ saradda. Mon lempo ghâllu, bengkongnga alobâng è dâlem. Dhâddhi pagghun akento. Mon koros ghâllu enga' ghulâ nèka, nyalono. Dhâddhi kodhu dheng-seddheng. Apa sapa mon nyepecè'? Mon nyepecè' ta' kaè' ghi. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, pon, bâli polè, bâli polè. Dâ'-emman nèka. Pon. Nyamana apa, Ka'? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi Rejjeb ka'dinto syahrul istighfar, ghi. Rejjeb syahrul istighfar. Pasèra sè mènta sapora è bulân Rejjeb, ka'dinto langkong saè ètèmbhâng bulân-bulân sè laèn. Mangkana Sayyidina Ali menyatakan, Sayyidina Ali bân Ibnu Abbas jâwâbbhâ ta' padâ. "Ma khairul a'mal?" Kalakowan ponapa sè palèng bhâghus? Ibnu Abbas ajâwâb, Sayyidina Ali, enten, sè palèng bhâghus nèka bânnè abahas solat, tapè ma taqabbalallahu minkum. Ibâdâ sè ètarèma. Ibâdâ napa? Napa saos kor ètarèma nèka bhâghus. Dhâddhi maso' sowarghâ nèka, Ka', ta' mèlè amal aslina, amal napa'a bhâi. Bani Isra'il, rèng binè' azina bân malem, ngènomè patè', sowarghâ. Ada temannya Nabi Musa alaihissalam, kafir dâri ghi' kènè', sebelum matè maca syahadat, matè, maso' sowarghâ. Mè' bisa maso' sowarghâ, bâdâ amal sè ètarèma. Jadi, kalau ditanya amal apa yang paling baik? Amal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ai ma taqabbalallahu minkum. Amal sè ètarèma, meskipun sakonè', meskipun dhiddhi'. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "La tahqiranna minal ma'rufi syai'a." Sènga' jhâ' ampo ngèntèngngaghi kalakowan bhâghus, meskipun arapa sabâb? Mon ètarèma bi' Allah, sè mamaso' sowarghâ nèka ta' kodhu rajâ, Ka'. Makènè'-kènè' mon ètarèma maso' padâ bâ' maso' naraka. Dhusa nèka ta' kodhu rajâ. Makènè'-kènè' kèng mon Allah bhendhu naraka. Makè rajâ mon èsapora. Mangkana ta' ollè manossa nèka. Naraka, naraka, polana dhusana rajâ. Ta' èpangghi sè rajâ dhusa ca'na ghulâ bân sampèyan bi' Allah ètolès kènè'. Ta' èpangghi. Èngghi, bukka', bukka'. Ghi' jâgâ, Ka', tako' sè è dâlem èpakalowar, èngghi. Apa jhâ' bâghi' lagghu ta' molè sakalè, Ka'? Apa jhâ' cem-macem, ghulâ toman kaonjhângan dâ' ka bungka', pas ngallè dâ' ka durin, Ka'. Dâpa' ka pangajiân sè nomer 2, kapan masanga berkat è dâlem polana bâdâ, pas ngoca', "Eh, marè èberri' berkat, èko." Bânnè marè èberri' di pangajiân sè adâ'ân sè è dâlem, yâ. Pas bâdâ sè toju' ca'-ngoca', tempona nèka sè kaonjhângan. "Eh, marè èberri'." Oh, iyâ, mon marè èberri', anu bhâi, poro bhâi mèn dâ' rajâna sè ètegghu' èko. Sè ètegghu' èsabâ' sè è dâlem èkala', Ka'. Mon pas dâ' iyâ tho' makè saarè kaonjhângan lèma kalè, pas ghun ollè ètong berkat, yâ. Ah, dâpa' èporop, dâpa' èporop. Abâdina ngo' bâru, iyâ. Abâ ca' cem-macem, mon ghulâ kanè' binè' amit kaonjhângan pa' kalè, pas berkat ollè ètong nyangghuy nè-onè, Ka'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. "Wa ma khairus syuhur?" Kalau bulan-bulan apa yang paling baik? Lah, Ibnu Abbas menjawab, "Bulan yang paling baik adalah bulan Ramadan." Anapa sebab? È bulan Ramadan nèka èsapora kabbhi dhusa, Ka'. Pasèra sè nyapo' ka bulan Ramadan, pas kalowar dâri Ramadan ka'dinto dhusana pagghun, berarti kèng ta' apasa, Ka'. Mon apasa, ghemmet dhusana, Ka'. Ongghuwân, mandhâr nyapo'a ka Ramadan, Ka'. Mandhâr bânnè karo sèttong Ramadan, mandhâr ali-bâliyân Ramadan ghulâ bân sampèyan nyapo'. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sakèng hebatta Ramadan nèka, Ka', ghânjhârân ètèkel. Kèng ca'èpon kètab Is'afu Ahlil Iman, bânnè coma ghânjhârân, maghi dhusa ètèkel è bulan Ramadan. Mangkana tèmbhâng alako dhusa, asarèn bhâi, Bu. Ongghuwân. Daripada ama'siyat, arasanan, asarèn bhâi. Karna naumus shaimi ibadah. Asarèna saos ibadah bulân pasèn. Kor jhâ' tèdung saarè. Makè ibadah mon tèdung kol 7 jâgâ kol 5. Kocèng pas agrunggung, makè engko' kowat mon dâ' iyâ. Bulan yang paling baik itu, kata Ibnu Abbas, bulan Ramadan. Apa-napa? Ghânjhârân sonnat èpadhâddhi fardhu, ghânjhârân fardhu èkel-tèkel. Sayyidina Ali lain lagi jawabannya. Bukan. Bulan yang paling baik itu bukan bulan, bulan napa? Syahrun tatubu ilallah taubatan nasuha. Bulân, è ka'emma bulân nèka kaulâ bân ajunan atobhât nyo'on sapora ka Allah kalabân tobhât saongghuna. Nèka berarti Bulân sè palèng bhâghus. Bulân napa? Maghi bulân Takepe'. Takepe' nèka bulân bhâghus, Ka'. Kèng ka rèng Madhurâ pas ta' beccè' Takepe' nèka. Lah, Takepe' nèka kan Dzulqa'dah. Polana ca'na rèng Jhâbâ nèka diapit dua lebaran, polana èkepe' duwâ' tellasan, pas bulânna ènyamaè bulân Take-, polana nyamana Takepe', bângon roma tako'. Tako' Takepe'. Ongghâ ka Malaysia tako'. Tako' Take-, sampè' sè abinè ètunda. Ella, Cong, jhâ' abinè satèya, na'. Arapa, Bu? Tako' Takepe'. Lah, jhâ' abinè, yâ, tako' Takepe'. Bhunten, Dzulqa'dah nèka bulân bhâghus, Ka'. Dzulqa'dah nèka bulân bhâghus. Oh, enjâ', ta', jhâ' cem-macem. Tatangghâ ghulâ nèka ongghâ ka Malaysia, ongghâ bulân Takepe'. Dâpa' ka Malaysia, sala ta' èbâjâr lakona molè tangkep polisi. Bânnè marghâ polana bulân Takepe' nèka. Kèng polana ghulâ bân sampèyan andi' parsangkaan bahwa mon ongghâ è bulân nèka bhâkal ta' bhâjrâ. Ta' bhâjrâ ongghu, bânnè marghâ bulânna. Ghulâ bân sampèyan su'udzon dâ' Allah Subhanahu. Allah sè ajhânjhi dâlem hadis qudsi, "Ana 'inda dhanni 'abdi bi." Engko' jhâ' apacang parsangkaanna tang kabulâ ka engko', mon èsangka bhâghus, èpabhâghusa, mon èsangka jhubâ', èpajhubâ'â. Mangkana, kalakowan jhubâ' nèka tomèbâ ghârâ-ghârâ ghulâ bân sampèyan andi' parsangkaan kaadâ'. Mangkana tomèbâ kabbhi sampèyan. Wuk, bâdâ rèng matè jâ kana'. Ca'na sapa sè mon wek-kowek amonyè bâdâ rèng matè, Bu? È Sorbhâjâ adâ' wek-kowek mè' matè kabbhi ghi' lan Syawal, Ka'. Ghulâ toman ngobu wek-kowek, Ka', ongghuwân. Coman jhâ' rèngan ghulâ enten makè wek-kowek amonyè nèka. Bânnè bâdâ rèng matè enten. Èsabâ' jâ dâng langghâr bi' ghulâ bân malem amonyè. Enten ghulâ ta' andi' parsangkaan bâdâ rèng matè. Enten nèka adâ' rèng matè. Wek-kowek ka matè dhibi', Ka'. Ngara sengket è dântè'an polana orèng adâ' matè, pas matè dhibi' wek-kowek. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan nèka mon ra-noraè nga' ghi' ghulâ tomèbâ ongghu, Bu. Engko' amèmpè ghigghi' bhongka' ngara kapatè'anna. Kapatè'an ongghu, Bu. Bânnè marghâ mèmpèna nèka, kèng polana sampèyan ampon nyangka dâ' ka Allah bahwa bhâkal matè'ana kalowarghâna sampèyan. Dhâddhi sacara ta' langsung nyangka jhubâ' ka Allah. Nèka sè ècèpon Allah, "Ana 'inda dhanni 'abdi bi." Mangkana sènga' jhâ' ampo andi' parsangkaan jhubâ'. Ghulâ bân sampèyan kan lebur ra-noraè. Bâdâ rèng matè. Dâteng mandi, molè, dhâddhi jhârângkong bânnè jhârâjhâ. Mè' temmo lè', lèca', Bu. Haram engko' sè mandi, cè' lèca', mon ajâ ta' wajar. Mon ajâ dhâddhi. Bu, mon lèca' ro lo' dhâddhi, Bu. Sè dhâddhi ro mon gerra, ro. Ngako, Pa'. Mè' cè' lebur kakè, Bu. Ambu jhâ' ampon ra-noraè jhubâ', ghi. Mèmpè ta' ollè artè'è jhubâ', Bu. Kanjeng Nabi sè adhâbu, mèmpè jhubâ' nèka tadâ' artèna. Arapa kapan-kapan tongghâl mè' bâdâ artèna mèmpè jhubâ'? Iyâ artè'è. Ongghuwân nèka, ongghuwân nèka. Mangkana sènga' jhâ' ampo ngartè'è jhubâ'. Mon èartè'è jhubâ', jhubâ' ongghu tomèbâ, Bu. Lah, Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Man ra'a minkum fi naumihi syarran," pasèra orèng sè ngatèla' è dhâlem tèdungnga, è dhâlem asarèna sampèyan syarran dâ' ka jhubâ', "falyanfus an shimalihi thalatha." Mon sampèyan amèmpè jhubâ', Bu, pas tengnga malem pas ngèdhing, sampèyan mèmpèna jhubâ'. Napa ca'èpon Kanjeng Nabi? "Falyanfus an shimalihi thalatha," acopa ka kacèr tello kalè. Ngèdhing, langsung, ju, ju, ju. Jhelling tako' lakèna è dinna', Bu. Enjâ' mon ta' èpor-por malèngan bi' lakèna. Pas adu'a, "Allahumma inni a'udzubika min sayyi'atil ahlam." Ya Allah, dân kaulâ nyo'on raksa dâ' ajunan Tuhan dâri mèmpè sè jhubâ', la yadurruhu syai'a. Ta' bahaya sama sakalè. Kanjeng Nabi sè adhâbu ta' bahaya. Coman jhâ' èartè'è. Tang sandal mèmpè taporop, kana' palèng kaka'. Hahaha, iko. Terros kapan ghi' lagghuna? Semalam aku mimpi, mimpi buruk sekali. Ku takut berakibat buruk pula baginya. Bagaimana, masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Padâ ta' bârâs bân sapidato, rè. Sènga', jhâ' ampo noraèn jhubâ' dâ' ka adâ', mèmpè jhubâ' nèka tadâ', ghi. Mèmpè jhubâ' nèka tadâ'. Adâ' artèna, Ka'. Adâ' artèna. Sè bâdâ artèna nèka mèmpè bhâghus. Kèng mon èartè'è lho nèka bâdâ. Jhâ' mon rèng Madhurâ nèka bhâi kabbhi sè ètorè. Napa sè ètorana bi' rèng Madhurâ? Jhâ' mèkkè rèng matè ètemmo bi' rèng Pangtogghâl. Orèng matè ètemmo. Jhâ' rèng ahli Qur'an, "Wa yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi, wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Allah sè adhâbu, "Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada. Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Allah sè adhâbu, "Erroh adâ' rèng tao, matè adâ' rèng tao." Rèng Pangtogghâl, tokang. Tokang, tatangghâna sakè', wah, nyandhâ' anyor-onyor. "Ghibâ molè bhâi, jâ, Ka'. Ko' kèng nèser ka kakè ta' nya'-bânnya' biaya." "Arapa, Lè'?" "Ta' kèra abit tembung, jâ." Ma' ètemmo, ajiyâ kopèngnga kèro' la'na, Ka'. Cang sapa sè mon kopèng kèro' jâ matèya, Bu'? La towa, ko'. Oh, mon towa kèro', Bu'. Iyâ, Bu'. Iyâ, èngghi, jhâ' sè nèka kan pengalaman nèka. Dhâddhi mon la towa, mon ngodâ bâk tennyeng dhâddhi. Èngghi, èngghi kan kodhu atanya mon sè ngodâ rè ka sè towa, Ka'. Napa kèro', napa kerso'? Kerso' napa kèro'? Kèro', bânnè kerso'. Oh, ker-ker ta' maso' nèka. Pon, sènga' jhâ' ampon torè jhubâ' ghi. Napa saos jhâ' torè jhubâ'. Mon torè jhubâ' ghulâ bân sampèyan tomèbâ. Jadi kembali kepada lagi jawaban Sayyidina Ali. Jadi khairus syuhur, bulan terbaik itu bukan membahas Ramadan, bhunten, bulân napa'a saos mon atobhât, mon mènta sapora dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka nèka bulân sè palèng bhâghus. Lha mangkèn nèka kasempadhân, Ka'. Bulân Rejjeb nèka bulân ka'emma kaulâ bân sampèyan ka'dinto èsebbhuttaghi syahrul istighfar. Nyo'on sapora. Pasèra orèng sè nyo'on sapora dâ' ka Allah, maka sadhâjâ dhusa nèka èsapora. Kèng coman, karna dhusa nèka ta' peddhâng, yâ dhusa èsapora padâ ta' èkatèla', kaulâ bân sampèyan akhèrra sengka. Èngghi napa èngghi? Padahal nyo'on sapora nèka ta' malarat, lha, bhunten ta' malarat. Coma, "Astaghfirullahal azim." Lèsan adhâbu astaghfirullah, atèna ngartè'èn, "Nyo'on sapora, ya Allah." Pa' aromasa kasta aniyat ta' abâliyâ polè. Enga' napa'a saos dhusana sampèyan sè èkalako rè-saarè, ghemmet èsapora bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghâmpang napa ta' ghâmpang? Mangkana sampèyan bâdâ maulid, nang-tennang neng bun tèmorra langghâr, sè kacèr negghu' roko', sè kanan negghu' tasbih, kennyot roko'. Astaghfirullahalazim. Lha ta' napa, Ka', ètèmbhâng ta' maca istighfar. Èngghi, dhâddhi sambi roko', "Astaghfirullah." Dhâddhi ngennyot roko' sè kalowar, "Astaghfirullah." Ngene, Pak. Somet roko'eng. Kan bâdâ biyasana nèka. Obbhâr roko'eng. Dârem. Obbhâr bhâkona, lè jembhâr rèng bengkona. Lah, kaulâ bân sampèyan, makè la sambi aroko', makè sambi berka', makè sambi tèdung, nyo'on istighfar, nyo'on sapora dâ' Allah, dhusa nèka paghun èsapora, Ka'. Dhâddhi ta' kodhu dhâbârâ' bhunten. Yâ bisa kalabân kabâdâ'ân sopan, langkong saè. Coman èpakon dhâbârâ' tho' kan lesso ghulâ bi' sampèyan. Dhâr-nyandhâr tinggal, ètèmbhâng ta' maca istighfar, maca istighfar. Sè pentèng pateppa', astaghfirullah. Mè' kodhu astaghfiru, ca'na na'-kana' santrè, astaghfiru fi'il mudhari'. Mon fi'il mudhari', maka erro'eng kodhu ngeppès, kodhu dhamma. Jhâ' dhâr-jendhâr, Ka'. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Enjâ' can malaèkat ètolèsan jâ' rèya èko. Malaèkat sèttonga nyabbit pola tapok bhâi jâ èko. Dhâddhi la sanè-sanè dzikir, pas pateppa' rowa sakalè ghi. Dengan istighfar, astaghfirullah, kaulâ bân ajunan èsapora dhusa sareng ajunan Allah Subhanahu. Bahkan Kanjeng Nabi adhâbu, "At-taibu minadz dzanbi kaman la dzanba lah." Orèng sè nyo'on sapora dhâri dhusa, persis bân sè ta' ngalako dhusa sama sakalè. Padahal manossa tadâ' sè ta' andi' dhusa. Begini dosa, begitu dosa, di mana-mana orang, apal kabbhi, kan? Kèng mon ètobhâdhi ghemmet dhusa kaulâ bân ajunan. Amin, Allahumma. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullah fastaghfaru lidzunubihim wa man yaghfirudz dzunuba illallah wa lam yusirru 'ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Orèng-orèng sè alako dhusa, orèng-orèng sè kalèro, orèng-orèng sè sala, tapè pas nyebbhut asmana Ghustè. Lèbât pèngghir songay bâdâ rèng mandi. Allah, cè' konèngnga kana'. Allahna bhendher, kèng konèngnga jiyâ sè kalèro. Dhusa tapè langsung nyebbhut asmana Allah. "Wa lam yusirru 'ala ma fa'alu." Bân ta' èterrossaghi. Ngatèla' dhusa, bâh, ambu. Nyebbhut asmana Allah. Astaghfirullah. "Wa lam yusirru." Ta' èterrossaghi. "Wa hum ya'lamun." Mè' èambuwâghi. Tokang jhâ' dhusa. Mon ta' tao jhâ' dhusa, makè èterrossaghi lo' apa-apa, kan? Iyâ, mungkin ta' tao. Mungkin ta' tao. Mon tao ma' tao, laèn por-por bi' malaèkat. Èngghi napa èngghi? Mungkin lakar ta' tao, ta' dhusa. Èngghi, negghu' tanangnga binèna, aslina dhing tatangghâ. Nyangghuning binèna, kèng ta' tao. Lo' pa-apa. Coma jhâ' binèna koros, tatangghâna lempo kan laèn tegghu'na. Èterrossaghi. Lah, orang yang kembali kepada Allah, orang yang minta ampun kepada Allah dengan istighfar, ambu dari kelakuan dosa, "Wa lam yusirru 'ala ma fa'alu wa hum ya'lamun," maka nèka sadhâjâ dosana èsapora bi' Allah. Ghâmpang napa ta' ghâmpang? Hebat napa ta' hebat? Nèka hebatta ommat Nabi Muhammad. Dhusa bânnya', mènta sapora, bi' Allah èsapora. Pabânnya'in dhusa, pabânnya'è kalèro, kèng mon abâli ka Allah, ghemmet. Mala, dhimèn ka'dinto pertama kali peraturannya, pasèra orèng sèdhâ'â korang sataon, sè penting mènta sapora ka Allah, èsapora. Sèdhâ'â korang sataon, kèng mènta sapora, bi' Allah èsapora. Adhu, Nabi Muhammad mator ka Pangèran, "Ya Allah, mon pas korang sataon sè èsapora, kadhina mon marèna mènta sapora nèka alako dhusa, Pangèran? Èghibâ matè, dân ghulâ nyo'on ommat dân ghulâ tambâi polè bâkto." Pasèra orèng sè ngalako dhusa sampè' matèya korang sabulân, pas atobhât è dhâlem korang sabulân dhâri sèdhâ, maka bi' Allah èsapora. Kanjeng Nabi, "Jhâ' sabulân, Pangèran. Mon pas korang sabulân, mon marèna lako dhusa polè, ghu ta' pas matè ngèbâ dhusa." Akhirnya Allah memberi pengumuman, barang siapa yang melakukan dosa sampai waktunya mati kurang 1 hari, asalkan mau bertobat kepada Allah, bi' Allah bhâkal èsapora. Nabi Muhammad mator polè, "Ya Allah, jhâ' korang saarè, Pangèran. Saarè nèka abit, tako' ghi' lako dhusa." Akhirnya kadhi napa? Pengumuman terakhir, "Innallaha yaqbalu taubatal abd ma lam yugharghir." Allah nyapora dhusana manossa. Sè pentingnya bâgi ta' dâpa' ka rung-gherrungan. Nè. Nè, kèng mon la dâpa' ghân kanto, lo' èsapora, mènta sapora, Ka'. Sebelumnya bâdâ pa' kanto, Fir'aun nèka mènta sapora, Ka'. Fir'aun nèka maso' Islam. Kèng polana modi ghâllu nyabâ la dâpa' ghân kanto. Ta' èsapora. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Fir'aun takellem, nyabâ dâpa' ghân rung-gherrungan pas atobhât. "Ya Allah, iman, Pangèran, iman. Nyo'on sapora ghulâ mangkèn, ghulâ ghân mangkèn maso' Islam." Nabbhi Mosa ta' tao jhâ' Fir'aun maso' Islam. Allah sè onèng, malaèkat sè onèng, èjâwâb, "Al-ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin." Mè' satèya, Kè', bâri' dâ' emma kakè. Bi' malaèkat tegghu' lè'èr pancèlèttaghi ka cellotta Songay Nil. Adâ' sè nyama Fir'aun bengka. Bengka. Jhâ' ngoca' sèdhâ, Ka'. Fir'aun rèya. Tapè kan mon sampon sanèka ampon tabâli. Polana ka kèyaè ampon takalèro, "Kèyaè, ajâmma songkan ngara ta' adhâ'âr, èko." Kèyaèna pènter èjâwâb, "Èngghi ta' kasokan, èko." Ajâmma ta' kasokan. Dhâddhi, mon lambat makè mènta sapora, ka'dinto ta' ètarèma. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan mangkèn dâlem kasempadhân ghi' bisa mènta sapora. Samoghâ è bulân mangkèn bisa amènta sapora, bisa istighfar. Ghi, Ka', ghi? Kanjeng Nabi ka'dinto maksum, Ka', ta' toman andi' dhusa. Tapè è dâlem saarè samalem, nyo'on sapora dâ' Allah ta' korang dâri 70 kalè. Persis bân rèng Bhângkalan, Ka', rèng Durjân. Dhusana ta' korang dâri 70 kalè. Kèng istighfar ta' maca sakalè. Pabiyasa, pabiyasa. Orèng mon la biyasa istighfar nèka, bhâkal kalowar istighfar, Ka'. Orèng lambâ' nèka biyasa nyo'on sapora. Rè-saarèna sè kalowar istighfar. Pora la. Pora la. Pora la. Pora la. Nèka refleks aslina. Anapa rè saarèna mè' kalowar nèka? Biyasa nyo'on sapora. Iyâ, kan lambâ' kan bânnè astaghfirullah, pora Allah. Akhirnya kalowar, pora Allah. Pora Allah. Pora Allah. Kan sanèka rèng towa ta' èngghi? Arapa? Refleks terbiasa. Terbiasa. Kaulâ bân sampèyan kan enten. Coba sakè'. Aduh. Yan. Panas. Aduh. Arapa mè' adu? Yâ kalowar adu, jiyâ biyasana adu. Aduh, mon engko' kèng lo' ngartè engko'. Sè pas sakè' ètto', yâ lo' ngartè mon engko'. Ka sapa sè lo' ngartè jiyâ, Ka'? Ka Pangèran lo' ngartè sampèyan. Apa jhâ' padhâ'aghi adhâ-kandhâ bân tatangghâ rowa ka Pangèran. Polana sakè' ètto', pokok engko' kèng ta', aduh, kèng ta' ngartè mon engko'. Sè pas engko' sakè' ètto', ya Allah. Aduh. Aduh. Mangkana, orèng nèka sè bhâkal sèdhâ asangowa lafat Allah, nèka orèng sè biyasa adhâbu Allah è dhâlem kasarè'anna. Alladzina qalu rabbunallah. Orèng sè biyasa lèsanna adhâbu Ghustè. Nèka pan sèdhâ bhâkal asangowa Allah. Mangkana mangkèn pabiyasa ka adhâbu Allah, Ka'. Istighfar pabiyasa. Adzikir pabiyasa. Mon la biyasa adzikir, mon la biyasa adhâbu Allah, sèdhâ nèka èpaghâmpang asangowa lafat Allah. Ta' osa sèdhâ, Ka', orèng mon biyasa adzikir nèka, Ka', ngejjhit bhâi kalowar Allah. Mon ta' parcajâ, kalowar sampèyan dhâri kanto. Coba bâdâ gheppa' tengnga'na sèttong. Sè kalowar ghu ta' apacang sè biyasa èkadhâbu. Orèng mon biyasa adzikir, kapan èghettek, "Allah, sapa jâ kana'?" Mè' kalowar Allah, rè'-sarè'anna adzikir. Mon sè ta' biyasa adzikir, kremang coro'. Patè' jâ ngejjhit kana' èkobu. Ngalto' patè'. Mangkana mompong bâdâ è bulân istighfar, ngèrèng. Latèyan pabiyasa kaulâ bân ajunan abâli dâ' Allah nyo'on sapora, sehingga kaulâ bân ajunan bi' Allah èpadhâddhi orèng sè salamet. Amin. Allahumma. Èpabarokah è bulân Rejjeb. Amin. Èpabarokah è bulân Sya'ban. Amin. Bân kaulâ bân ajunan èpanyapo' ka bulân Pasa. Amin. Mangkana du'a sè biyasa bulân Rejjeb nèka, "Allahumma barik lana fi" Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Waghfir lana. Bhumè ngolok sabbhân arè, ta' korang 10 kalè. Manossa bâ'na tè-ngatè. Ta' burung sè bhâkal matè. Allahumma barik fi Rajaba. Waghfir lana. Manossa sèyang malemma, ta' ambu sè nabâng dhunnya. Kapan ètopoè tana, dhunnyana èkala' laènna. Allahumma barik fi Rajaba. Wa ballighna waghfir lana. Sè èghibâ amal bân dhusa, sè èkalako ta' aromasa, dâpa' ka kobhur akarè kasta. Abâliyâ abâ' ta' bisa. Allahumma Waghfir lana dzunu. Dhâddhi, enga' napa'a saos dhusa, sè pentèng atobhât, sè pentèng istighfar, èsapora sareng Allah. Amin, Allahumma. Bahkan, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sakèng dhâri moljâna ommat Nabi Muhammad, dhusa ka'dinto bânnè coma bisa ènyo'onnaghi sapora bi' orèng sè alako, tapè bisa ènyo'onnaghi sapora bi' orèng laèn sè ta' noro' alako dhusa. Nèka hebatta. Mangkana, haul nèka bâdâ faidana, Ka'. Nèka biayana rajâ nèka. Mala mangkèn pangajiânna cèpon du kalè, lagghu' polè ènggi. Nèka. Nèka sè lagghu'. Nèka sè mangkèn. Sè lao'an. Kamma ghântheng. Kèng sè lao'an nèka bâghellâ' èkabhârraghi matè, Ka'. Ènggi. Adhu sampèyan. Bâghellâ' nèka jhâ' rèng nelpon ka ghulâ. Kè Kholil Yasin ènggi. Bu sampèyan cèpon matè ko. Saarè ghellâ' nèka lho. Aslina sè sèdhâ nèka bâri' Kèyaè Haji Alwi Kholil Yasin Kèpang Bhângkalan. Cuman sè beredar è Pamekasan Kholil Yasin sè matè. Bâghellâ' nèka kabbhi. Sampèyan èkabhârraghi matè. Odi' sampèyan èjâwâb, "Odi' nèka malemma." Amin. Mandhâr lanjhângnga. Apa kènè'-kènè' mon lanjhâng? Ayo, Bu. Nyellem apana? Maksotta ma' kènè'-kènè' kor lanjhâng omor kan barokah, Ka'. Amin, dâ' iyâ, tè. Allah. Berkat ngala' ghândhuwâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bhunten, manossa nèka mon ghi' ta' dâpa' ka bâktona matè, Ka'. Makè dâ' remma ta' kèra matè, makè la kabhuru matè. Mon bânnè bâktona matè, ta' bisa. Mangkana ghulâ makè bhâghellâ' kabbhi èkabhârraghi è Facebook, èkabhârraghi matè. Ghi' beredar mangkèn mangka. Kabhâr nèka sè ombâr dâri Mekkasân. Akhèrra ghulâ ghellâ' sampè' dâri pihak Kholil Yasin Official, nèka konfirmasi, èpakon konfirmasi, jhâ' ghulâ ghi' odi'. Polana sudah beredar kabhâr matè. Ghulâ bhunten ta' kèr-pèkkèran napa-napa polè karo èkabhârraghi matè. Mon ghi' ta' bâktona, makè èkarempa'è terop ta' matè. Èkarempa'è terop. Jhâ' rèng nè'-kènè', ghulâ pas èberri' korsè lembu', nyellem ka bâbâ dâi. Tènggiyân korsèna, terop ghâgghâr, lopot. Ghulâ pidato pas sanyek, bâdâ sè ajâgâ è kanto, nèka è kanto bâdâ sè ajâgâ, è kanto bâdâ sè ajâgâ. Alhamdulillah, terop robbhu, alonca' rè, Ka'. Mè' èjâgâ ghulâ, cangghul. Kapan terop rempa' bânnè ajâgâ ghulâ, ajâgâ dhibi'. Ya Allah, ghulâ mangkèn pidato mon bâdâ sè ajâgâ ta' èbâghi, torot kadhibi'â bhâi. Makè terop rempa' paghun buru. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, jadi hebatnya umat Nabi Muhammad itu bukan cuma bisa minta ampun terhadap dosa dirinya, tapi bisa anyo'onnaghi sapora orèng laèn. Amin, Allahumma. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Orèng-orèng sè dâteng samarèna pas nyo'on sapora, "Rabbana ighfir lana," sapora'aghi kaulâ, ya Allah. "Wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman," bân orèng-orèng sè ngajhungghâlluwi kaulâ sè ampon sèdhâ. Lha nèka sè sèdhâ sapora, Ka'. Orèng nèka mon anyo'onnaghi sapora dâ' orèng sè laèn sè ampon sèdhâ, sè sèdhâ èsapora dusana, sè adu'a nèka bi' malaèkat ènyo'onnaghi sapora. Mangkana sampèyan mon nyo'on sapora, jhâ' karo bân dhibi', rèng laèn nyo'onnaghi jhughân. Karna sampèyan èbâles bi' malaèkat. Bi-lebbi sampèyan toman sala ka sèttong orèng, sè orèng nèka mangkèn èpènta'ana sapora, mangkèn orèngnga tadâ', imma matè, imma ta' ètemmo jhâ' ka Jhâbâ, jhâ' ka kemma, ta' kèra atemmo. Sampèyan andi' sala, dâ' remma cara nebbhus, pènta'aghi sapora rèka. Maka dusana sampèyan bi' Allah èsapora. Amin, kote. Allah, billahi molèya bhâi. Ko' teppa' kerrèng apa dinna' rèya? Pajhât cengngeng kèng lo' toman nemmo orèng ghântheng dâ' remma buk sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon sampèyan toman sala ka tatangghâ, tatangghâ nèka mangkèn tadâ' sè mènta'a sapora, imma tatangghâ nèka la ampon sèdhâ, otabâ tatangghâ nèka ampon ka Jhâbâ otabâ ka Mekka ta' ètemmo. Maka carana mènta sapora kadhi napa ma'lè dusana sampèyan èsapora bi' Allah? "Rabbighfirli wa liwalidayya," otabâ "Astaghfirullahal azim li wa liwalidayya wa li ashabi huquqi wajibati alayya." Tambâi nèka, Bu'. "Wa li ashabi huquqi wajibati alayya." Tambâi nèka, "Ya Allah, sapora'aghi kaulâ bân dusa rèng towa duwâ' kaulâ. Wa li ashabi huquqi wajibati alayya," bân dusana orèng-orèng sè andi' ha' dâ' dân kaulâ. Artèna orèng-orèng sè bi' kaulâ èpasalaè, sapora'aghi kèya. Maka dusana sampèyan ka orèng nèka makè lo' mènta sapora kèng orèngnga polana tadâ', bi' Allah èsapora. Ah, sanèka, Ka'. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Èsapora. Mangkana te. Dhâddhi mangkèn almarhum, almarhum. Kalèro abâlik, Ka', ya. Enjâ' di-budi, dah. Almarhumin, almarhumat, mangkèn sè ampon sèdhâ ka'dinto. Karna ènyo'onnaghi sapora bi' sadhâjâ sè hadir mangkèn, maka sadhâjâ dusana èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi sè adhâbu, Qur'an sè ajellassaghi bi' Kanjeng Nabi, "Tadkhulu fi quburiha bi dzunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bi du'ail ahya." Napa-napa polè karo dusa kènè', la anong-ghunong sakalè dusana. Kèng mon bi' sè odi' ènyo'onnaghi sapora padâ bân mangkèn ghemmet dusana tadâ' sakalè. Amin, Allahumma. Mangkana jhâ' kaloppaè, Ka', rèng seppo ghulâ bân sampèyan sè ten-bhuntenna. Pala adu'aaghina rèng laèn ghulâ bân sampèyan ta' sempat, sè ten-bhuntenna rèng seppo la jhâ' kaloppaè, Ka'. Jhâ' sampè' rèng seppo ghulâ bân sampèyan maso' naraka. Amin, Allahumma. Mangkana bân marè abhâjâng, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ya Allah, sapora'aghi dusa kaulâ, rèng towa duwâ' kaulâ, bân kanèserra rèng towa duwâ' kaulâ, akadhiyâ orèng towa duwâ' nèser dâ' kaulâ ketika kaulâ ghi' kènè'. Bân marè abhâjâng pènta nèka. Pala lanjhâng ghâllu, aobâ sè pandâ'ân, Ka'. Astaghfirullah li wa li walidayya. Astaghfirullah li wa li walidayya. Nèka padâ èsapora rèng towa duwâ', Ka'. Apalagi lanjhâng ghâllu. Ngala' sè pandâ'ân polè padâ. Astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi. Pala embu' matè papolo. Astaghfirullah li abi wa ummi, astaghfirullah li abi wa ummi. Maka eppa' bân embu' padâ èsapora. Pala majhâdhi' matè tello', ampongngaghi nyamana lè padâ èsapora. Astaghfirullah li abi wa ummi wa misnaji wa saduki wa misnari, astaghfirullah. Ajiyâ mon èbâlâi padâ idinna. Ongghuwân, deng. Sapora bânnè Ka' Misnari kanto, Ka'. Misnari bâdâ. Ayam mbâ' molè nang ko' deng. Majhâr bi' Allah padâ èsapora kabbhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon, Rajab, syahrul istighfar. Torè pabânnya' abâli atobhât ka Allah. Nyo'on sapora dhusa abâ' dhibi', tor jhughân orèng laèn sè semma', kalowarga, torè padâ nyo'onnaghi sapora, ma'lè padâ sapora. Amin, Allahumma. Wa Sya'ban syahri, bulân Sya'ban bulânna Ghustè Kanjeng Nabi. Ca'èpon ulama, Sya'ban rebbhâ nèka syahrus shalawat, pabânnya' maca shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Anapa mè' ènyamaè bulânna Kanjeng Nabi? Bâdâ duwâ' alasan. Sè partama, bulân Sya'ban nèka kalowar ayat otabâ ètoronnaghi ayat, "Innallaha wa malaikatahu yashalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima." Alasan sè nomer duwâ', è bulân Sya'ban nèka lambâ', ketika Kanjeng Nabi èpakon asholat ngadhep dâ' Baitul Maqdis Palestina, Kanjeng Nabi anyo'on ka Allah, "Ya Allah, dân kaulâ abhâjângnga ngadhep dâ' kiblat sè asal dâ' ka Mekka." Akhèr è bulân Sya'ban ètoronnaghi ayat, "Qad nara taqalluba wajhika fis sama', falanuwalliyannaka qiblatan tardhaha, fawalli wajhaka syatral masjidil haram." Engko' tao, Muhammad, kakè mènta untuk aobâ ngadhep dâ' kiblat Mekka polè. Satèya aobâ adhep dâ' ka kiblat Mekka ketika abhâjâng. Nèka toron è bulân Sya'ban. Mangkana bulân Sya'ban nèka èkoca' bulânna Ghustè Kanjeng Nabi. "Wa Ramadhana syahru ummati," bulân Ramadan bulânna kaulâ ajunan. Arapa mè' èkoca' bulânna kaulâ ajunan? Ghânjhârân ètèkel, sadhâjâ labângnga naraka ètotop, labângnga sowarghâ èbukka'. Masa' paghi' maso'a naraka, Ka'? Pola narakana èkoncè, sowarghâna èbukka'. Pola talobuk ta' talobuk ka sowarghâ ghulâ bân sampèyan. Èngghi napa èngghi? Jhâ' la narakana ètotop, sowarghâna èbukka', paghi' maso'a naraka. Mon ta' kèng èrajângnga labângnga bi' sampèyan. Insyaallah nèka sadhâjâ kor maso' ka bulân Ramadan, nyapo' ka bulân Ramadan. Èntè' ghâllu, Ka'. Ta' ètemmo apa la kala amin. Kor la nyapo' ka bulân Ramadan, insyaallah maso' sowarghâ kabbhi. Amin, Allahumma. Mandhâr dâpa'a ka bulân Ramadan. Amin. Bânnè sèttong bulân Ramadan, ali-bâliyân pas mandhâr ghi' nyapo'a. Mandhâr ghi' odi'â lanjhâng omor sè barokah. Kèng coma, lanjhâng omor nèka ca'èpon ulama bânnè kodhu ta' tè-matè, Ka'. Napa sè ènyamaè lanjhâng omor? Thulul umur man kana umruhu ma'mura. Sè ènyamaè lanjhâng omor nèka omorra sè èbângon kalabân ibâdâ solat. Makè la nèng 40 taon, Ka', kèng mon bhâjâng ta' toman tobâng nèka lanjhâng omor. Nèka nyamana thulul umur man kana umruhu ma'mura. Bâdâ thulul hayah, bâdâ lanjhâng odi'. Apa sè ènyamaè lanjhâng odi'? Mon ta' odi' ta' lanjhâng. Bânnè. Bânnè. Sè ènyamaè, mara, Bu'. Sè ènyamaè thulul hayah nèka karo kèng orèng sè ta' lem matè, tapè bhâjângnga bânnya' èlang. Tos 50 taon ghi' ta' abâto' lho, Ka'. Omor 60 ghi' ta' mengngè. Kèng ta' abhâjâng nèka coma lanjhâng odi'. Tinggal jhâ' jhâng-lanjhâng, Ka', odi' rè, Ka'. Bânnè maksoddhâ. Makè la ta' sampè' omor tos 50, 200. Tinggal. Jhâ' makè la odi'â sampè' omor tos 50, Ka'. Ghulâ bân sampèyan lebbi dâri 100 nèka sengka makè odi'â, Ka'. Apa èkalakowa, Ka'? Èngghi napa èngghi? Mon lebbi dâri 100 napa èkalakowa? Nèngghu TV rabeng la'na, Ka'. Mèkkèrè nèngghu TV, ka budina roma taghâbâk bân babinè' ètanya'aghi, "Sapa rè kana'?" Kan èngghi? Ngakana ko' sapè ta' èdhi, Ka'. Jhâ' la ngol-ngol. Ko' sapè èpamaso' èkaèl, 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 èpakalowar paghun bungkol, Ka'. Jhâ' la ko' sapè èsepsep. Apa èkalakowa, Ka'? Èngghi napa èngghi? Entara ka babinè' mon la omor tos 50, jhâ' dâ' setrum, ma. Kan la dâ' setrum, ma. Cang bâlâ, adâ' lè. Makè talponnaghi mèlo bisa. Ah, sè binè', babinè' nyambit. La cèkom la ngalaè embu' èko. Tinggal, ya, omor 100 rè la. 100, 110. Èngghi, Ka'? Sè pentèng bhâjâng jâgâ dina makè ta' omor 200. 110 nèka seddheng, pon. Èngghi, dhâddhi mon mangkèn ghi' omor 40, korang 60 taon aghi'. Dhu, cè' kajâna sè amin. Daripada ghi' samporna ibadah. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, tuan rumah sè abâdâ'âghi acara sampè' lagghu' nèka bânnya' biaya, Ka', mandhâr bi' Allah èghântè'ana kalabân ghântè sè langkong samporna. Ajunan sè rabu nèka molaè maghrib sadhânte', sapora ghulâ lambat, Ka', ghi? Bânnè ghulâ sè lambat, kèng sampèyan ngadâ' ghâllu sè ka' kanto, Ka'. Lah, jhâ' ghulâ, ghulâ kan bâdâ maghrib nèka è panglèghur, è kanto bâdâ Isya. Lakar la onjhângan bâdâ Isya, è kanto bâdâ maghrib, iyâ, kan sampèyan ngadâ' ghâllu. Coba sampèyan rabu kol 12 dhâggi', Ka'. Kan nyaman ghulâ ta' osa pidato, entar ngakan molè. Dhâddhi ta' langkong sapora. Coman, karna sampèyan sè lèngghi nèka abit, pastè ghânjhârânna bânnya'an, Ka'. Mandhâr bi' Allah dhâddhi lan-jhâlân maso' sowarghâ, Ka'. Bhunten, ghulâ yakin, haqqul yakin, sadhâjâ sè rabu nèka ta' kèra toras narakana Allah. Amin. Bhân ghulâ yakin, haqqul yakin, sadhâjâ sè hadir nèka bhâkal maso' sowarghâna Allah. Amin. Mandhâr apolonga polè sampè' sowarghâ dâlem kabâdâ'ân bhunga kadhi mangkèn nèka. Amin. Allahumma. Manabi bhendher dâri sè èpadâpa', asli fadl. Terros, Ka'. Lèngghi sampè' kol 11 ta' lesso sampèyan. Sampè' kol 12 ghi' kowat. Jam tung, Bu'. Jam tung. Kol 2. Sè lanjhâng tung sè bungkol duwâ'. Ghulâ nèka ghi' molèya pola è dântè', Bu'. Ajâ dâpa' ka roma tong-ontongan. Mon dâpa' ka roma ana' ngèdhing ta' mèlo kambhungnga. Pola ta' cè' malemma dhâggi'. Nyo'on sapora, manabi bâdâ kalèro, bâdâ bhâsa sè mungkin ta' parjhughâ. Sapora'aghi, Ka', ghi. Bu', sapora'aghi, Bu', ghi. Ngèrèng, patutup kalabân kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.